АллахӀан бу хастам. Дахарехь масале хиларна хьоста а, дахаран Ӏаткъам бар а, берашна дахарехь лела Ӏамадар а беккъа маттаца беш болх хилла Ӏаш бац. ДӀавало, хӀара гӀуллакх де, кхин гӀуллакх Ӏаддита, варелахь, ас магуьйтур дац хьуна. Оцу тайпа къамелашха берийн дегнаш чӀагӀделла. Уггаре дика царна Ӏаткъам беш пайде дерг масале хилар ду. Хьан берашна ахь цаьрга де бохург хьо деш гар. Цкъацкъа де аьлла омар да ца оьшуш, ахь ламазан сихо йича, сихо йо цара дукха хьолахь. Хьо хьайн ненаца дика хуьлуш гича, шайн ненаца уьш дика хуьлу. Ахь неӀалт аьлча, неӀалт олу цара. Хьо могӀа еана оьгӀазвахана дарвелча, ахь санна могӀанаш етташ оьгӀазоьху уьш. Цундела бераш урам новкъахь юьхьӀаьржа хӀиттадо шайн да-нана, уьш кхиорна лар ю иза царна тӀехь гучуяьлла. Цундела хила царна, хӀай хьоме дай-наной, уггаре дика масал.